Okay, naanapod mi dire. Transfer mi na pod. Naanapod mi dire sa may Cuyago National High School. Nami dire kang Sir Jelon nga venue guys para pod sa party. Sila koy og si ayan akong kaban dire. Makita taga-adlaw pero kabaluming na namin sinyong kasing-kasing John. No, so dagan kay salba atong taga basigang palakpakan ang atong council. Kay kanan murag wa kita gibalibaran nila. Ila jud tagaan og tunggod ang atong mga gina-request. And of course sa atong SPTA officers, labi na sa atong president, atong pakpakan, atong treasurer at the same time president Lambanj. Welcome home din ka. Thank you, Ma'am Pagani, Ma'am Banji. Welcome home again. Rest o sa atong mga SPTA officers.